Thank you.
Come on.
Thank you.
Svo ég gleymd honum því. Innanlega til hamingju. Og Íslandsmeistari í ár, Halldór Svavarsson. Gerið svo vel. Það verðu í þriðja sæti í mínu 73 kíló. Það Bjarki Þór Birgisson. Valdimarsson, þessir tveir eru báðir úr Kartingfélagi Reykjavíkur. Og Íslandsmeistari, já, Jón Ingi Þorvaldsson, Þórshamri. Það er sérst, já, Jón Ingi Þorvaldsson, Þórshamri, gerðu þið svo vel. Það er mínus 80 kíló, hvíta flokkurinn. Það er þriðja sæti, það er Björgvin Þorsteinsson, Kartingfélag Reykjavíkur. Ólafur Nilsen, Þórshamri. Og Konráð Stefánsson, Kartingfélag Reykjavíkur, í fyrsta sæti. Vert er að verða
Atención, campeones romanos. Ég hef alltaf haft ykkur þessa, þannig þið skiptir auðvitað. Hamingju! Bara svo vitið, þú bannar að vera í svona sem kjarnar. Til hamingju! Og Konráð Stefánsson, Íslandsmeistari í mínus 80 kílóa flokki. Eiginlega bland. Þjálfur Snorrason. Og innilega hamingju. Innilega hamingju. Og þá er það Íslandsmeistarinn í ár í blús 80 kíló þyngdarflokki, Ingólfur Snorrason, Selfossi. Gerðu svo. Já, það er kvenna. Og þá er það í kúmyndi kvenna og opið flokkar. Þá er það fyrst þriðja sæti Elísabet Valdimarsdóttir Kartafélag Reykjavíkur. Sólveig Krista Einarsdóttir Þórsari og Edda Lúísa Blöndal Þórsari. Ekki svona greið. Linnanlega hamingju. Og, nei, sorry. Linnilega hamingju. Þá fekkstu silfri. Linnilega hamingju. Og sem sagt Íslandsmeistari kvenna í ár, Edda Lúísa Blöndal. Gerðu svo vel. Síðasta flokknum í einstaklega skepti, það er opið flokku Karla og það er Ólafur Nilsen Þórsari. Öðru sæti Ingólfur Snorrason Selfossi og Íslandsmeistari, já, Halldór Svavarsson. Þeir sem keftu fyrst og annars sæti keftu einstaklega. Og Íslandsmeistarinn í ár, ásamt því að vera Íslandsmeistari í léttasta flokknum, Halldór Svavarsson. Innilega hamingju. Einhver lítilsháttar súld, en annars á ég vona á að því að það verði ýmis skýja með köflum.